Oke guys, ini kita melatih burung perkutut supaya jinak guys. Jadi kalau besar dia nggak gelabak, dia jinak sama majikannya guys. Ya, kita coba, nah kita kasih makan begini guys. Nah, nanti lama kelamaan dia akan jinak sendiri. Jadi instingnya burung perkutut itu dia jinak sama yang merawat guys. Oke, terima kasih.